Tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-rua, ho inisiál ASP no JPX, tanba deskonfia oho vítima Constâncio Saldanha Bere iha área Kuluhun. Iha segunda-feira, loron 1, fulan Juñu tinan ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi prosesu juíza turnu, Jumiati Freitas, hatún despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-rua, tanba iha indísiu sufisiente ba kazu vítima Constâncio Saldanha Bere. Enkuantu arguidu CSP, tribunál aplika aprezentasaun periódika semana ida dala ida durante prosesu investigasaun la'o. Antes ne'e, iha alegasaun Ministériu Públiku reprezenta prokuradór ne'ebé husu tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu tanba halakon ona vítima Constâncio Saldanha Bere nia vida. Maibé, parte defeza, advogadu privadu Américo Martins, rekomenda ba tribunál atu foti despaxu tuir tribunál nia koñesimentu ne'ebé iha, tanba arguidu sira konfesa katak sira la envolve iha problema no la iha koñesimentu ba matebian nia mate. Maibé, iha despaxu tribunál nian aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-rua ho inisiál ASP no JPX, tanba deskonfia oho vítima Constâncio Saldanha Bere iha área Kuluhun. Enkuantu ba arguidu CSP aplika medida koasaun aprezentasaun periódika, arguidu sira lori ba iha tribunál. No Ministériu Públiku promove ho krime rua, mak krime omisídiu simples, ne'ebé previstu iha artigu 138 husi Kódigu Penál Timor-Leste, no krime arma branka iha Lei númeru 5/2017. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.